8 munud i 9 o'r gloch. Ni'n mynd i roi sylw i wlan nesa, cynnyrch hanesyddol pwysig o Gymru. A llynedd ar y rhaglen, wnaethon ni glywed am brosiect arbennig gan Fenter Môn oedd yn ceisio gwella ansawdd y glân sy'n cael ei gynhyrchu yma. Wel, mae yna ddatblygiadau yn y cynllun yma. Betsan Siencyn, uwch swyddog cynlluniau arloesi Gwynedd Wledig yn ymuno dyn ni i sôn mwy. Bore da, croeso ato ni Betsan. Be sydd wedi bod yn digwydd yn y prosiect arbennig yma felly? Wel, ia, mae yna sawl datblygiad wedi bod dros y flwyddyn ddiwetha. Da ni wedi bod yn monitro llawer o bethau, sawl nodwedd wahanol gyda'r wyn aml bwrpas a grŵp rheoli, grŵp o wyn Romney i edrych ar pethau fel eu cyfraddau twf, pwysau ac yn hwyrach mae'n nodweddion a samplau cni ac ansawdd eu cig. Y canfyddiad amlycaf, dwi'n meddwl, yw'r nodweddion gwlân, a oedd y canfyddiad yma yn llawer gwell na'r disgwyl. Buon ni yn ddigon ffodus i allu profi y gwlân am ddim trwy gynllun arall Menter Môn gwneud â gwlân, allith unrhyw un wneud hyn. Felly beth sydd angen wneud yw cymryd sampl ochr o'r cni a'i anfon i'r awdurdod profi gwlân yng Nghaernarfon. Wel, fe wnaethon ni hyn nôl yn yr Hydref, a darganfod bod micron y gwlân yn llawer is gyda'r oen aml bwrpas, sef be oeddwn ni'n gobeithio am. Reit, a be mae hynny yn ei olygu felly os yw'r micron yn is? Ie, so gorau poesaf yw'r micron. Mae fe'n golygu bod y gwlân yn fanach, yn fwy meddal, ac o ganlyniad yn gallu cael ei ddefnyddio i greu cynnyrch penychel sydd yn cynyddu ei werth wedyn. Yeah. A pan ych chi'n sôn am ddefed aml bwrpas, beth yn union yw'r rhain? Felly fe groeso ni defed Romney ar ddwy fferm yng Ngwynedd llynedd gyda had hwrdd merino'r holl ffordd Awstralia. Felly ffrwythloni 35 o ddefed yn artiffisial i greu y bryd aml bwrpas yma wedyn. Ie, ac o'ch chi'n sôn bod chi hefyd yn mesur ansawdd y cig. Pam fod hwnnw yn rhan o'r darlun hefyd? Wel, mae ansawdd a chynhyrchiant y cig o wlad yma yn uchel tu hwnt, fel dyn ni'n gwybod. Felly oedd yn bwysig iawn bod ni ddim yn cyfaddawdu ar yr ansawdd yma. Felly, bod ni'n ceisio gwella ansawdd y gwlân, oedden ni eisiau sicrhau bod hwnna yn creu ffynhonnell incwm ychwanegol yn hytrach na disodli y cig wedyn. Felly beth ych chi'n gweld yw potensial y rhaglen yma? Ydych chi'n gweld bydd e'n beth gyffredin yn y dyfodol o bosib i groesi'r bridiau yma o ddefed? Wel, dwi'n meddwl o beilot bach fel hyn, dyn ni wedi cadarnhau ei bod hi'n bosib ychwanegu gwerth at wlân a chreu ffynhonnell ychwanegol o incwm i ffermydd. A gan bod sawl un yn wynebu dyfodol ansicr ar hyn o bryd, gobeithio bod e'n rhywbeth fydde mwy o bobl yn ystyried i wneud. Ie, a mae yna ddwrnod arbennig yn mynd i fod i bobl sydd â diddordeb i gael dysgu mwy ynglyn â hyn? Oes, felly dau oedd yn rhan o'r cynllun oedd Gillian a John Williams, ffarm Palla Isa yn Rhoslefain, Ger Tywyn. Maen nhw wedi bod ddigon hapus i helpu i gynnal digwyddiad ychwanegu gwerth at wlân ar ei fferm ar yr 8fed o Fehefin. Felly bydd cyfle i ddysgu mwy am ganfyddiadau'r adroddiad yma, mwy o waith y tîm gwlân, a cyfle i holi'r ffermwyr hefyd am eu profiadau nhw yn ystod y peilot. Felly dewch draw i Dywyn ar yr 8fed Fehefin os ydych chi eisiau clywed mwy. Dyna ni ar rhagor o wybodaeth ar gael gan Fenter Môn. Diolch yn fawr iawn am y sgwrs bore yma. Betsan Siencyn yn fyna. Hi uwch